Kadokave korte lapen ingjir do-an aphan ta neli ahin pen arni kangsam kardom nangpajirlo, kardom. Pini alamarjan nanglitum pen kachethandam rapji mate kachepare rapji alamarjan kevanji lake ili methang ho-or kachepivek amethang ingcham alam le ilitum chethan ma. Methang ingcham pulo tangte madu ta kalilo. Kebi klimsomar lapente akethe kesar kekri atum an sitame chini thailo. Komatsi methang ingcham ma Karbi Anglong along ke. La ilitum Karbi Anglong amonit atum kejoklu ajok aphong aphong aningkan aningkan ta la methang ingcham keja asorkar aphansi kaiketa ho-or chepidunbom, chepidunbomlo. Nong an ta chepajokludunbomlang, chepajokludunbomlang, an van keche kebe aso atum aphan chepibomlang. Si komentusi Karbi Anglong arat atum kereset atheng kecheplang longpo. Nangli kecharli dopik tahai, nangli plangvo tahai, sitame nangli phu akamatha abang angkangpi abang mathadamdedet. Mane nang future, nangso nangsu kereng nangji, halaso abang mathadamdedet. Mane inut akai aphan chemathachot, alomso akai aphan hedi, alomso akai aphan chemathachot. Amatsi ne puriar le duknon, arusung non ta la methang ingcham keja alongsi dunkriji pu. Laso kechematha lok la, amethang aphan kechematha lok la. Laso ajoinesi non pini arni ilitum kengsang akhei atum along pen ilitum alanglitum akengpak arum dun nangkoklo. Kopi pusi dun nangkoklo? Lake nangli lapen neli kechokche joklo. Methang ingcham aphan ilitum kanghon, methang ingcham aphan ilitum ho-or kepidun, methang ingcham aphan ilitum kaike kethokdun toi, labangso ajoksi pini arni konatsi eviction nangji ma, pini arni kachesong ahokpet kachesong a-Karbi akorte ingjir atum pi aphi kebunang, halai kopi pusi pachun thekthedetlo. Athe methang ingcham ke nangkoklo. Methang ingcham ke keme tar alam ta arjujelo. Laso atovar ke kengset pu ta chinilo. Damthap damphru hala methang ingcham chinilo mati a. Angho along pen angpip ekdom janglenji. Laso angpip he. Lason thotlo, ilitum Karbi Anglong non charibom CM methang ingcham pu abang he. Methang ingcham le korke pulo tangte CM ta man un-e pu anta chepulang. Rat atum nangkanghon, rat atum nangsupport si lake nangli anghoi mate seranghoi thak kangni long pu abang hala abang abang chemathadamdedet si methang ingcham aphan, methang ingcham ke vote nangpithekji ke ko, sala phak men. Methang ingcham si kaike dan de nangphi nang nangvidun krilo he. Methang ingcham ke lam ta ningje thekthe mati ko ilitum ason ke. Methang ingcham le nangkorke pulo tangte CM arpu ta longle pu anat kangreng kang-udak hai. Nangliphan komat atumsi nang support lo, methan ahur, methan det jon tu jon avar nang support si nang CM keman ma, mate monit Karbi atum nang support si nangli ser athak kangni longlo. Nangli ke phurkimo along ta nangli men dolo, methan ingcham kekor pen CM kelong pu hai. Methan ingcham ke support pen ajoksi nangli CM kelong pu hai. Lahai aphurkimo ke nangli doveklo. Nangliphan nangpahai, nangliphan nang support dun ke kam keme klemnon. Rat atum keklem thekthe akam an nangli pat klem pinon, nangli klem peme kanon pu aphansi kebi kethe heme jangre keduk kelak atum an nang support pensi nang ke nangpahailo mati ko. Nang lahai klem nang mati ko. Non nangli arpu dolo, serang hoi athak dolo, nangli power dolo, nangli kopima keningje aling sitame ekdom klem unlo. Monit atum aru le chesong no met aru le procession damnon, aru le complain nangliphan nangpinon. Nangli alongsi huthat dengde pulote tangte komatsi keklem labang dolang mati ko. Aru le chesong ta chesong pangtar chotlo. Hala kechesong atum ke ahok kechechar-et, kemesen aphan atovar, kengkam chijor nangji. Labangso ajoksi alanglitum ke aphong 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 ta chesong nangrelo, avi phik ta bu nangrelo. Nangli methan ingcham he ko, nangli bang kopi pusi lahai kam klemkledetlo. Nangli klem nang mati ko. Rat akari kopilo, Hemprek. Hemprek ta hangplang ple phak me nang. Voter list pen kechekebe, angtan pen kevang, konat mana aso atum aphan ingthan nangji pu ta ingthan ap-e sala phak men sala. Eviction nangji. Eviction non pu order nangpidet ta eviction plangple sa phak so sala bi so sala aphek pen nangsabret meme. Khorjun lingri hingpo, ingrong tap tap, ingrong pruk prukji lan cholo. Lason kali diko nangli kam klem he. Rat akar-i, rat atum aphan aning papungri, rat atum nangpangton pre kam klemri non. Nangning chelar melo, nangli sar ong tangnak ong methan ingcham an asose nangli. Lason klemri non, nangli sar ong abidi keme akam klem ong lason ing. Atumi tumi deka akotona. Nangvak vok vek vak. Kepho lo, kepho lahai kadokave ta nangli ingsai dun ning mati ko. Karbi atum keche konat mana akhei aphan kedo lop lo nangde, la kedo lop pu arni pen dak Karbi Anglong pen plung phening lata plung plang pre sa phak men ini sin. Anghoi thak kangni sala. Ekdom sandal pen mehang sakret meme ong. Ining kejangje ili klem thekthe. Ajat thekthe abangsi ili ekdom ning kepung dun nang. La Karbi Anglong arloso pimar atum ta chere tu. Kengsang akhei aphan jongsi kedo lo pulo tangte, ma apor kemesen arni nangpuri chit ma, nangkecheng nangkardep nangreng nang-oi plang nang-oi plang nang, nangklem nang. La-an klem nangji. La-an klemlo pote tharnempo. Kali kengsang aso kengsang, la kengsang aso nangkedo kok ajo de. La kengsang akhei aphan kedo ajoine. Ko-an arni ili Karbi atum ketherak nang. Ko-an arni ili Karbi atum kesung nang. Ko-ansi nangkachesong nangdetpo, ko-ansi avi phik kibu nanglang. Non ke election apor lo ke. Eviction longle pu paingreng lelo phak sota sala. Ade ekdom phi ingrot rot meme la. Sala pu kali ekdom. Keklem nangji arpu dokoklo pote klemnon mate ko, power edangkok ko, rat atum ta nangli longsi dolo, klem nangpo. Konat mane eviction nangji, konat adim ma kedo eviction nangji, an eviction lap nangpo. Lapen te business a-line abang lahai akeche kebe atum aphan paklem longledet nangji puta nangno abang ekdom kopi ano si karjulong rong ne, Karbi alam le ningje, Karbi alam pen le than ta arjuje, Assamese alam le pen le than ta arjuje, Hindi alam pen le than ta arjuje, keklem keme kosonsi keklem nangji ma, Karbi arat aphan kosonsi aning parong pro, kosonsi aning pangsamji ma, labangso alam akam ta klemkle. Keme kechok alam le kethan ta arjuje. Son kali. Nangli ta inut a-Karbi pulo tangte, inut a-Karbi binong ahok nang Karbi avi binong, Karbi binong pulo tangte Karbi atum kopima kari la klem peme kaning klem vek nangji mati ko. Ladak neli kedo adim lang lason kali ho. Lason kali ladak ke mevek mevek an dak ke. Ladak akam keklem mevek an. Angtan konat mana aso nangli laru le plangnon. Ako neli rui thuli thot le thotpo. Kedamtang a-video along ta neli thanpon-etlo. Ako rui thuli thot le thotpo pining veta. Ladak neli kedo ahavar ke lason kali kitia ta. Nangli son pangcham hi ason akam klemkle ta ladak ke. Nangliphan ke nangkangnek lok lok lo dak ke. Inut a-CM puset la-an a-power kedo amonit ta methang akhei akar-i papleng pithekthe pu abang e nangkangnek choi lok lo. English kethek kali, Hindi na thekthe a-CM. Kopusi rat atum ta laphan le ke serang hoi kepangni ma la-an ta nangpu abang do neliphan. Inut keja abang, inut arecho, inut keja abang lo pulote aron alam thekvek nangji. Lapen ta aron ateng pensi chere nangji. Rat atum si kepahai, rat atum si kepangni apot, rat atum kopima kar-i akenangsot asai klem pachun pivek nangji. Lahenlo ladak ke. Lahai klem thekthedet apotsi nangliphan ke ladak neli kedo ahavar akethe keding atum an ta nangkangnek choilo. English pen English ningje dunchit. People rejected Karbi Anglong. People rejected National Party. Sala phak men lahai no ma nangli keningje nangji. La Karbi Anglong amonit atum ta hedi, tok lang lang ve. Kamatha thek atum ta matha thekthe. Joklu vik vik joklu vik lahenlo bang atum nang akhei atum nangnek long ra titi lahenlo. Kethekthe atum aphan ke kitia ta serang hoi thak pangni ri pu bang kechechar ek kethek kere atum bang. Ko-an ne kethan ta. Phlang vang ve la kejoklu, kejoklu. Kejoklu pensi theiji ilitum Karbi arat atum ke pu ahok lo. Bang sarsar palamthe. Hala thekser atum, reser atum bang chini mati. Kejoklu, kejoklu pensi thiji te korli nangtum ke ho nangtum akhei ke pu. Non ta jok, kejoklu kecholo. Hala kethek kere aron aluthui pen akachi keja aron aluthui pen lam kethan keme akam kethan kosonsi Karbi Anglong kedevelop nangji ma lahai akam ajam an kopima anta than thai aphi ta laphan abang ke akhengnu si longji. Hala methang ningcham ikor pen akam iklem kalili kalanglang. Methang akhai aphan panungkuk, kengsang akhai aphan along pathe. Hala aphansi aho-or pidun bomji. Kechari kethek lo ma, kechelahon kethek lo ma. Laphansi monit, monit keme si kehok lo. Akai ta, aningkanvang ta. Lake nangli neli akechokche, nangli le kechokche ta neli kechokche ateng lo. Ai ke ladak ateng le puri dun ma. Non ason son kechi kebe aphan dolo. Suppose daksi dolo he. Dak local arlo sosi bang kechi kebe kona mana aso atum ladak vanglo, dak business kurilo. Penan chupilo. Ningkan pho throk mate ningkan kebak dolo. Para ke anke phutuni lo bha. Ri kethek ke ri kecheplang lo laphan ho-or pidunlo mati. Ladak ke opai avelo, lake ladak masi tep nutpo, tep putpo. Lason akam abang klemri ko Ronghang sangho. Lason klemri non, Karbi atum kopima kenangsot lale klem non, pada klem klang klem mati ko nang klem nangji mati. Nar pulo lake klem nangji. Lasi nangli keklemtang an, nangli keningje kechokche an, nangli kamatha kechokche an, che-ora, nangli arpu kopisi klem nangji ma nangli chechini peme kanon, rat atum akar-i kopima kemang labangso asai le nangli klem piver non, kengsang aso aphan le ho-or pinon, kengsang aso aphan le cherai non, kengsang aso aphan le rap non pule Karbi Anglong arat atum nangliphan nangpathur kali. Lasi nangli matha peme kanon, nangli kematha tang an akechokche an ke nangli che-o non. Jongsi che-o-e lapu bomlang pulo tangte Karbi arat atum kesung ila anso si sungpo. Athe nangli non ke nangli dobomlo. Nangli si ke-rule lo non ke. Lasi nangli rule peme kanon, chari chalohon peme kanon. Mesen asai klemlo pulo tangte Karbi arat atum ta nangliphan ahirjume nangpipo. Non ason son nangington jokplotji mati ko. Lasi ning thelo, lason ke klemklelo, lapen monit aphan kether kehap abang lahai abang klemder non. Nangli arpu kopima keklem nangji, aphrangsi ke lake che kebe atum aphan voter list pen ingthannon, eviction nangji kodak ma illegal settler akeche kebi akona mana aso aphan phlung non, ako dak pen eviction tanglo pote dak latum amahang dak theklongledet nangji. Lason asai si klem nangji. Non ke eviction det ta kedui ke dak Karbi Anglong ma do latum ke. Adim ke ingthai vangthaipo, eviction nangdetlo mati, kedui ke dak Karbi Anglong amat. Halason abang klemkledet nangji. Ladak eviction ke tanglo pote dak ma pen plung pinangpo. Ako ketheklonglo pote la-anso sisi punishment pinangpo. Mo nangli pen ajok mo arnisi chithu chithatji Karbi atum he. Karbi pen kona mana aso keche kebe atum he. Nangli kechokche pen ajok, nangli Karbi akhei aphan nangli kelang pangkre, nangli Karbi arat akar-i kepachun thekthe pen ajok mo erset, prungset, chithu chithat arni nangli vekji. Lasi nangli ning chirui non, nangli jongsi lason asai, mo non aphi mane ephrang, suluk sudak chithu chithat avedet nangji pulo tangte, nangli keklem nangji kodak ma eviction nangji klem non, voter list along pen kangthan nangji asai an nangli klem non. Anke Karbi arat akar-i ta pleng keplenglo mate kechunlo, ingdeng isi ke, ingdeng hini ke pu nanghok abang dopo. Si ning chelarle pulo tangte nohobo ko. Kitet anu sulibo. Ladak erset rongset mo arnisi. Non ke erong elong velang nangli hem me nangpacho. Mo ke nangli bang aphan ta me nangpachodet tahai lo. Karbi atum aning angthin. Aning ithi pulo tangte aning angthin. Kitet latum chemathathe. Pini neli thilo tame, penap komane akorte thilo tame. Halaso alam abang ke kitet ta ardi ane. Ardi ke anke methang a-right. Methang a-right kopima la chelong nangji. Methang kopima kar-i la plengvek nangji. Neli le thilot sitame ne korte dolang, ningjirmar dolang. Halasonsi kematha rat atum ke. Nangli keklem abang jongsi pachun thekthe pote nangli apu pen sun tukom patap sunsi mate kana. Sala phak men sala. Klem thekthe pulote nang suntuk non lang cholo ke klem thek tum pa, paklem nang. Than ong arjuji ong. Kethek kere atum, kechechar-et atum kepare alam anta arjuje. Pu kangkijong ik tibur along thengset, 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 phak men ta nangli. Election nangtebok ong. Ason ason alam kethan kepachubai tap palit ong. Hala keklem nangji, kedam nangji, kopima kenangsot keklem nangji abang ke panungkuk ong. Lason klemri. Keme ason an ke-ong ma diko. Rat akari kopima pachun non, pachun non, pachun non pu lahai si nangli klem nang ma diko. Non ne tovar kehingno ko-an anlo ne, ho iphu iphi akai den pen kechelar long, peme kake atovar ta non anta kehingno atovar si chelar longbom lang. Halahai anta pachun pithek thelang. La kengsang akhai konamana akhai keche kebe atum aphan kerai kom ansi nangli ke kesarlo phak men sara. Ekdom laso sender bana kecheng nangkardep nangtheng-i he. Lason kali nangli kam klem, klem peme kano. Ining nangpajangje meme akam nangli klemri. Rat akar-i pachun asonte neli non ason son nangtontedetji pulo. Konamana aphan keche kebe atum aphan konat apirthe pen ne kevang, konat ahavar pen ne kevang, lahai kanghon nangji alam ave nangli. Tum. Amahang sak dak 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 meme ong ning jangje ateng pulote. Ili thang chinine abang sitame methang an van ke chepangbo nangne pu laso aning angthin abang ke do. Methang akhai aphan chinghon nangji lahai aning angthin kamatha do. Nangli kopisi lahai kamatha thekthelo phakso. Nangli matha nangji ma diko, nangli inut kethek kere pu nangchekrong ret. Doctor areng nang chepalongtang, chepalongdun thekser nangdetlo kopi phaksi nangli kam klem peme kakedetlo. Keme kechok akam klem non rat atum akari ko-an one klempi thekthe. Job a-post paklangpo, kepaklemji ke konamana ma aso atum ha. Aningkan aningkan le lason klang ta keche kebe atum aphansi raithip, raithip, raithip. Methang akhai aphan ke panungkuk le panungkuk, panungkuk le panungkuk. Lason klem nangne, ladak ason nangli charitha, ladak neli kedo havar ason nangli charitha. Ladak ason le chari ma, ili Karbi Anglong kachat ason ta dolat tiko. Minta nang athai ave. La-an. Lirseng, lirsang, lang ta keme, ko-an one tomon kadokave anta mevek ilitum havar ke. Ladak ateng le chari chalohon ma, ilitum Karbi Anglong ko-an lone kachingthurji, ko-an lone kachingthurji, kachingthur de kalanglo. Bang Kaprek ahavar amonit atum kevang ta ekdom nanglut sangrangji, Karbi Anglong lo, labang Karbi Anglong a-gate lo pu nangkelut pen lote la-an kachingthurji, sitame pi apotsi chingthurthedetlo? Keja atumsi thekthedet ke. Rat atum ke keklem thekthe alar ke rat atum ke nang support dunlo mati ko. Non abang nangli abang kalile. Keklem abang ke, halason abang klemdet non. Klem peme kanon, chari chalon peme kanon, methang arat akar-i pachun pinon. Ajat ajop le vannon, ajat ason a-facility le vannon ta methang akhei aphansi cheron chebak nangji. Labang ke kenangsot, neli ladak ateng me, neli dak neli mek hini theklong lor apotsi neli nangliphan nangpu. Athe nangli lason klem thekthedet mati ko. Klem thekthe kali, bang akhei aphan keklem, konamana keche kebe akhei aphansi keklem pithekvik. Sitame methang akhei aphan ke chojeng pajir pota akanghon akar-i bang komdet, pakomdet. Doji bang pharo bong pen bang thom bang phli aphan. Langchot lo. Langchot le kedoji kali mati ko. All in all, 100%, 100 by 100, methang akhei aphansi pilap nangpo, ladak ateng pulo tangte. Ladak ke lason 100% by 100% methang akhei si kethe. Methang akhei longle, lahenlo nepi, lahenlo nepi longri, ladak henlo ne kejotmo, ladak aphansi thiji. Apot neli akethe anghoi ingni longlo pulo tangte methang akhei aphansi ne ajat a-facility le long tame chebron chebak lapji pu. Laso atengsi ladak ke keklem. Laso thotsi nangli ta haladak methang havar along ta lasonsi klem nangji pulo. Lason le klem pulote konatsi kechingthurthedetji. Atok ano kedo atum an chingthur soipo.